Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang hadirin sekalian, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah kurnianya dapat kita bertemu dalam gelanggang forum pendidikan pada hari ini. Bersama saya, Muhammad Khairunas bin Aziz selaku moderator anda pada hari yang berbahagia ini. Sebelum saya memulakan perbincangan pada hari ini, saya ingin memperkenalkan ahli-ahli panel dan hos kita. Ahli panel yang pertama, Muhammad Oscar Fajri Marsal yang berasal dari Aceh, Indonesia. Beliau merupakan seorang pelajar dalam bidang bahasa Inggeris dari Universiti Syiah Kuala yang terletak di Bandar Aceh. Selamat datang saya ucapkan kepada saudara Oscar. Seterusnya, ahli panel yang kedua, saudari Beyonce Ertel Thomas. Selamat datang juga saya ucapkan. Terima kasih Tuan Moderator. Baiklah, seterusnya ahli panel yang ketiga, Alia Nashwa binti Ali. Selamat datang juga saya ucapkan kepada anda. Yang terakhir sekali, hos kita pada hari ini ialah Aiman Hakim bin Arifin. Terima kasih saya ucapkan kepada hos kita. Baiklah, saya, saudari Beyonce, saudari Alia dan saudara Aiman merupakan pelajar dalam bidang pendidikan seni visual di Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail, Terengganu, Malaysia. Jadi, sebelum saya memulakan perbincangan ini, izinkan saya mengupas sedikit tentang tajuk forum kita pada hari ini. Tajuk forum kita pada hari ini ialah berkaitan dengan pendidikan, iaitu kita ingin melihat perbezaan antara pendidikan di negara Indonesia dan juga negara Malaysia. Jadi pendidikan itu dapat didefinisikan sebagai suatu proses atau aktiviti yang berusaha untuk memperkembangkan fizikal, intelek, sosial dan emosi seseorang individu serta menambahkan kemahiran, kebolehan, pengetahuan dan pengalaman supaya dapat memberi kegembiraan dan kemajuan dalam kehidupan, membantu dan mendorongnya bertindak dengan cara yang lebih sihat serta mendapat faedah diri sendiri serta masyarakat, bangsa dan negara. Jadi kita semua mengetahui bahawa setiap negara mempunyai sistem pendidikan yang tersendiri. Saya pergi kepada soalan yang pertama yang berbunyi, bagaimanakah sistem pendidikan? Soalan ini akan saya tujukan kepada panel pertama kita iaitu saudara Oscar. Silakan. Baik, terima kasih kepada moderator. Mengenai pendidikan di Indonesia, untuk jenjangnya itu ada SD, SMP, dan SMA. Nah, untuk sistem pendidikannya itu, untuk kurikulumnya atau sistem pendidikannya itu sudah mengalami beberapa kali atau 3 kali perubahan sejak saya dari SD hingga sekarang. Nah, kalau dari SD itu sistem pendidikannya itu KTSP, itu udah dimulai dari 2006 hingga 2013. Hingga 2016. Nah, untuk sistem pendidikan KTSP itu tadi, itu lebih berfokus pada guru, bukan kontribusi dari siswa ataupun siswi. Nah, ketika saya memasuki jenjang SMP, sekitaran 2016 ataupun 2017, itu mengalami perubahan sistem pendidikan atau perubahan kurikulum, yaitu K13. Nah, K13 ini lebih berfokus pada kontribusi siswa ataupun siswi. Maksud saya kontribusi dari guru ataupun dari guru itu sendiri itu biasanya cuma memberikan sedikit materi. Nah, siswa atau siswinya ini yang lebih banyak berkontribusi ataupun ngomong gitu dalam kelas. Nah, ketika saya memasuki kuliah, saya mendapatkan informasi bahwasannya sistem pendidikan di Indonesia itu mengalami perubahan lagi, yaitu sistem kurikulum Merdeka Belajar. Setahu saya Merdeka Belajar ini tidak seperti
waktu saya masih SMA, SMP, ataupun SD. Kalau untuk SMA itu contohnya, kalau ketika saya masih SMA, karena itu masih sistem K13 atau kurikulum K13, kayak IPA, untuk jurusannya itu terbagi beberapa jurusan. Kalau di SMA saya sendiri itu ada IPA ataupun IPS. Nah, kalau untuk sistem pendidikan Merdeka Belajar ini, atau kurikulum Merdeka Belajar, setahu saya, setiap siswa tidak harus memilih jurusan IPA ataupun IPS. Nah, kalau dulu IPA IPS itu kan kayak belajarnya, fokusnya IPA itu kayak matematik, fisika, kimia, biologi, kalau untuk peminatannya. Dan IPS itu kayak, ya setahu saya, geografi, ekonomi, sosiologi, belajar pelajaran-pelajaran yang sesuai dengan jurusannya. Nah, kalau sekarang sistem kurikulum Merdeka Belajar ini tidak berfokus pada jurusannya itu lagi. Untuk siswa sekarang bisa memilih mau ambil mata pelajaran apa untuk peminatannya gitu. Misalnya kayak mau ambil ekonomi bisa, mau ambil matematika bisa, mau ambil kimia bisa gitu. Tidak harus mengambil jurusan kayak IPA itu tadi yang mana harus mengambil 4 itu, ataupun IPS yang harus ambil 4 peminatan itu. Contohnya kayak IPA itu tadi kayak matematika, kimia, fisika, dan biologi. Nah, sekarang bisa campur, nggak harus sesuai jurusan atau semacamnya. Sekian dari saya, dan saya kembalikan kepada moderator. Baiklah, terima kasih di atas penjelasan daripada panel pertama kita, Oscar. Masih berada di soalan yang sama tetapi panel yang berbeza. Kini saya tujukan soalan tadi kepada panel kedua kita, iaitu Beyonce. Bagaimanakah sistem pendidikan di negara Malaysia? Silakan. Terima kasih atas soalan itu, Tuan Moderator. Baiklah, saya akan menjelaskan tentang sistem pendidikan di Malaysia. Sistem pendidikan di Malaysia ini terbagi kepada sistem pendidikan sekolah rendah dan sistem pendidikan sekolah menengah. Baiklah, pendidikan sekolah rendah merupakan kesinambungan kepada pendidikan prasekolah ataupun tadika. Pendidikan sekolah rendah ni mengambil masa dalam 6 tahun dan kanak-kanak selalunya memulakan pendidikan sekolah rendah ni ketika berumur 7 tahun. Selain daripada belajar tentang basic-basic seperti membaca, menulis dan mengira, pelajar akan didedahkan kepada subjek-subjek seperti sains, pendidikan Islam, pendidikan moral, matematik. Sekolah rendah juga mempunyai sekolah vernacular. Sekolah vernacular ni merujuk kepada sekolah yang menggunakan bahasa ibunda dalam pelaksanaan pembelajaran PNP di sekolah. Terdapat 3 jenis sekolah vernacular, iaitu sekolah vernacular Melayu, sekolah vernacular Cina dan Tamil. Biasanya kita boleh lihat sekolah vernacular Cina dan Tamil pada masa kini. Okey, bagi sekolah menengah pula, sekolah menengah merupakan lanjutan selepas sekolah rendah. Bahasa Malaysia merupakan bahasa pengantar atau bahasa rasmi bagi semua mata pelajaran selain daripada sains, iaitu biologi, fizik, kimia dan matematik, termasuklah matematik tambahan. Pelajar seharusnya belajar dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Setiap tingkatan tu mengambil masa dalam setahun. So, pada akhir tingkatan 3 yang turut bergelar sebagai peringkat menengah rendah, para pelajar diperlukan untuk menduduki periksaan yang khas untuk supaya pelajar senang dikategorikan kepada aliran sains ataupun aliran sastera berdasarkan keputusan atau pilihan pakej masing-masing. Ini bagi melanjutkan pelajaran di peringkat sekolah menengah atas, iaitu tingkatan 5.
pada akhir tingkatan 5, pelajar wajib menduduki periksaan periksaan SPM, iaitu Sijil Pelajaran Malaysia. Selepas menduduki dan mendapat keputusan Sijil Pelajaran Malaysia itu, pelajar bolehlah menggunakan SPM mereka untuk melanjutkan pembelajaran sama ada di college, universiti, matrikulasi ataupun melanjutkan pelajaran di tingkatan 6. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada panel kedua kita iaitu Beyonce atas penerangan beliau berkenaan dengan soalan pertama sebentar sahaja tadi. Jadi berdasarkan penjelasan bagi kedua-dua panel, dapat kita simpulkan bahawa terdapat banyak perbezaan dalam aspek sistem pendidikan bagi kedua-dua negara iaitu Indonesia dan Malaysia, di mana Malaysia mempunyai sekolah vernakular, manakala Indonesia pula tidak mempunyai sekolah vernakular. Baiklah, seterusnya bagi soalan yang kedua. Soalan kedua ini saya tujukan kembali kepada panel pertama kita iaitu Oscar. Soalannya berbunyi, apakah ciri-ciri pakaian seragam sekolah di Indonesia? Silakan. Baik, terima kasih kepada moderator untuk seragam Indonesia. Untuk yang pertama itu sekolah dasar itu menggunakan kemeja putih. Kalau untuk yang laki-laki, untuk yang sekolah dasar itu kemeja putih dengan lengan pendek, bersaku kiri dimasukkan ke celana. Untuk celananya itu berwarna merah hingga di bawah, hingga mencapai dekat ujung kaki. Untuk sepatunya hitam. Itu untuk pakaian atau seragam laki-laki. Kalau untuk yang perempuan SD, untuk yang perempuan sekolah dasar itu kemeja putih, pakai kemeja putih juga. Kalau untuk yang muslim atau untuk yang non muslim itu pakai jilbab. Untuk yang non muslim tidak diharuskan untuk memakai jilbab atau bisa untuk dia pakai jilbab. Untuk roknya, setahu saya rok untuk cewek muslim itu roknya panjangnya itu dari pinggang sampai ujung kaki. Kalau untuk yang non muslim itu bisa sampai betis. Nah, untuk SMP itu karena bajunya warna kemeja atau seragamnya itu secara keseluruhan warna bajunya warna putih, celana atau roknya itu warna biru. Nah, untuk yang laki-laki ini kemeja putih dengan lengan pendek yang bersaku di kiri, dimasukkan ke celana. Celananya, kalau untuk celananya itu seperti yang saya bilang tadi itu warna biru dari pinggang sampai kaki, sampai bawah kaki, di bawah betis. Kalau untuk yang cewek itu seperti yang saya bilang tadi, cuma beda warna saja. Kalau untuk sepatunya itu wajib warna hitam. Nah, next itu SMA. Yang laki-laki ataupun perempuan seperti yang saya bilang juga tadi, bajunya warna putih, sama-sama warna putih, kecuali celananya kalau untuk SMA itu warna abu-abu, sepatu warna hitam. Untuk penjelasannya itu kurang lebih sama seperti tadi. Untuk seragam di Indonesia untuk seragam sekolah Indonesia saya rasa sekian dari saya. Saya kembalikan kepada moderator.
Baiklah, terima kasih kepada panel pertama kita, Oscar, atas penjelasan yang telah diberikan. Seterusnya saya beralih pula kepada panel kedua iaitu Beyonce. Soalan ini ditujukan kepada beliau yang berbunyi, apakah ciri-ciri pakaian seragam sekolah di Malaysia? Silakan. Terima kasih atas soalan itu, Tuan Moderator. Baiklah, sebelum saya membahaskan tentang pakaian seragam sekolah yang rasmi dan biasa dipakai di sekolah menengah awam ataupun sekolah jenis kebangsaan, terdapat juga pakaian seragam yang berbeza-beza di sekolah-sekolah tertentu seperti college vocational, sekolah teknik dan sekolah berasrama penuh. Okey, berbalik kepada pakaian seragam sekolah yang rasmi. Pakaian seragam sekolah bagi pelajar lelaki di peringkat sekolah rendah, mereka memakai baju kemeja putih lengan pendek dan memakai seluar panjang biru gelap ataupun seluar pendek biru gelap. Itu terpulang kepada sekolahnya, peraturan sekolahnya. Kasut pula mereka pakai kasut hitam atau putih. Bagi sekolah menengah pula, pelajar lelaki haruslah memakai baju kemeja putih lengan pendek. Tetapi seluar panjang mereka haruslah berwarna hijau. Kasut pula kasut hitam atau putih. Tetapi bagi pengawas pelajar lelaki pula, baju haruslah kemeja biru lengan panjang. Seluar haruslah seluar panjang hitam atau biru gelap. Kasut mereka wajib memakai kasut hitam sebagai untuk menandakan pelajar itu pengawas. Bagi pelajar perempuan pula di peringkat sekolah rendah, pelajar perempuan haruslah memakai baju kurung putih lengan panjang. Skirt mereka tu kain biru gelap dan tudung putih bagi pelajar Islam. Tetapi kalau pelajar bukan Islam, mereka haruslah pakai pinafore biru navy di atas kemeja putih. Pelajar juga digalakkan untuk memakai baju kurung putih. Kasut pula mereka haruslah pakai kasut hitam atau putih lah berdasarkan peraturan sekolah yang ditetapkan. Bagi peringkat sekolah menengah pula, mereka haruslah memakai baju kurung biru lengan panjang. Baju kurung putih lengan panjang. Skirt mereka haruslah memakai kain biru terang dan tudung putih bagi pelajar Islam. Bagi pelajar bukan Islam pula, mereka haruslah memakai pinafore turquoise atas kemeja putih lah. Tapi mereka juga digalakkan untuk memakai baju kurung. Kasut hitam atau putih. Tetapi bagi pengawas pula, mereka haruslah pakai baju kurung biru lengan panjang. Skirt perlulah kain hitam atau biru gelap, terpulang kepada peraturan sekolah yang ditetapkan, dan mereka wajib menggunakan kasut hitam untuk menandakan mereka itu pelajar pengawas. Sekian daripada saya, itu sahaja. Baiklah, terima kasih kepada panel kita yang kedua iaitu Beyonce atas penjelasan sebentar tadi. Jadi berdasarkan penjelasan bagi kedua-dua panel kita sebentar tadi yang berkaitan dengan topik pakaian seragam sekolah, dapat kita lihat bahawa setiap negara iaitu Indonesia dan Malaysia mempunyai keunikan dalam aspek pakaian seragam sekolah masing-masing. Okey, baiklah. Seterusnya, kita beralih pula kepada soalan yang terakhir. Soalan ini akan ditujukan kepada panel pertama kita iaitu Oscar
Dan soalannya berbunyi, bagaimanakah aktiviti kurikulum dan ko-kurikulum dijalankan di Indonesia? Silakan. Baik, terima kasih kepada moderator untuk bagaimana kurikulum atau ko-kurikulum yang dijalankan di Indonesia. Pertama, untuk kurikulumnya dulu, seperti yang saya jelaskan tadi, kurikulum di Indonesia itu mengalami beberapa kali perubahan. Nah, sejak saya SD atau dimulai dari 2006 ke 2016 atau 2017 itu menganut sistem kurikulum KTSP yang mana lebih berfokus pada kontribusi guru dibandingkan siswa ataupun siswi. Nah, untuk yang kurikulum selanjutnya yang ketika saya menjelang SMA atau saat saya SMP itu mulai, itu kurikulumnya K13 yang mana lebih berfokus pada kontribusi siswa ataupun siswi. Nah, dari yang saya tahu yang sekarang ini Indonesia juga sudah mengalami perubahan lagi mengenai kurikulumnya, yaitu kurikulum Merdeka Belajar, yang mana kurikulum ini lanjutan dari kurikulum 2013. Kurikulum ini kurikulum Merdeka Belajar ini resmi diluncurkan oleh Mendikbudristek Nadiem Makarim pada tahun 2022. Kurikulum ini memiliki beberapa keunggulan, salah satunya tidak adanya program peminatan bagi siswa pada jenjang sekolah menengah atas. Siswa SMA, siswa atau siswi SMA kini bisa memilih sebagian mata pelajaran dari IPA ataupun IPS, misalnya kayak siswa itu tidak diharuskan mengambil jurusan IPA atau semacamnya, dia bisa mengambil beberapa peminatan dari IPS, misalnya kayak sosiologi, ekonomi, dan lain sebagainya. Untuk kurikulum, itu saja untuk kurikulum. Untuk ko-kurikulum, nah sebetulnya kalau untuk di Indonesia itu namanya bukan ko-kurikulum, tapi ekstrakurikuler. Nah, ekstrakurikuler ini biasanya diadain, setahu saya itu biasanya diadain tiap minggu. Kalau untuk SD biasanya ekstrakurikulernya tuh kayak sepak bola, catur, atletik, dan bulu tangkis. Begitu juga dengan SMP yang saya tahu. Nah, kalau untuk SMA ekstrakurikulernya itu jadi lebih banyak atau lebih bertambah lah jumlahnya. Yang tadinya cuma 4 jadi lebih banyak, seperti ada kayak nursing band, drum, pramuka, jurnalistik, debat bahasa Inggris, bulu tangkis, futsal putra atau putri, voli putra atau putri, dan ada banyak lagi yang mungkin tidak saya bisa sebutkan satu-satu. Kalau bisa saya tambahkan sedikit, itu tidak di semua sekolah memiliki ekstrakurikuler macam itu. Ada juga sekolah yang contohnya seperti sekolah saya sendiri itu tidak terdapat ekstrakurikuler, lebih tepatnya pada saat saya SMA. Ketika saya SMA itu ekstrakurikulernya itu tidak ada. Yang ada cuma fokus pada olimpiade. Itu pun gimana ya? Untuk olimpiadenya emang gila-gilaan fokusnya. Karena kenapa ya? Kalau misalnya kita tidak berprestasi di sekolah saya itu kayak kurang dapat penghargaan gitu atau tidak begitu dipandang atau seperti itu. Tapi kalau Anda berprestasi di sekolah saya itu kayak sangat dipandang gitu. Saya rasa jika saya bisa tambahkan lagi, kalau untuk sekolah saya sendiri itu untuk sistem pendidikannya itu juga beda sekali sama sistem sekolah lainnya gitu. Di SMA saya lebih tepatnya. Bahkan di SMA saya itu sendiri itu masuknya dari pagi sampai malam, bukan sampai sore ataupun sampai siang. Nah, kalau sekolah saya itu dari jam 8 sampai jam 1 untuk paginya, kalau untuk siangnya jam 2 sampai jam 5, kalau malam dari jam 8 sampai jam 10. Saking
fokusnya pada pendidikan atau olimpiade atau lomba. Kalau untuk siang atau malamnya itu biasanya cuma bahas soal, khususnya pelajaran kayak matematika, fisika, kimia, dan biologi. Karena di sekolah saya itu tidak ada jurusan IPS ataupun tidak ada pembagian jurusan atau semacamnya, hanya berfokus pada mata pelajaran kayak dari jurusan IPA, misalnya kayak matematika, kimia, fisika, dan biologi. Saya rasa sekian dari saya kembalikan kepada moderator. Baiklah, terima kasih kepada panel pertama kita, Oscar, yang telah menjelaskan berkenaan topik tentang aktiviti kurikulum dan co-kurikulum di Indonesia. Baiklah, seterusnya kita beralih pula kepada panel kita yang ketiga selaku panel kita yang terakhir, iaitu Alia, untuk menerangkan tentang bagaimanakah aktiviti kurikulum dan co-kurikulum yang dijalankan di Malaysia. Silakan. Terima kasih saudara moderator kita pada hari ini. Sekarang saya sebagai wakil daripada Malaysia akan membahaskan pula tentang kurikulum dan kurikulum di sekolah. Okey, kita masuk topik yang pertama iaitu kurikulum yang merupakan cara pembelajaran di sekolah di Malaysia. Terdapat dua cara kebiasaannya diaplikasikan di Malaysia ini iaitu secara bersemuka dan dalam talian. Contoh penggunaan platformnya adalah seperti di Google Meet. Kebiasaannya digunakan oleh pendidik-pendidik pada hari ini. Lain daripada itu, guru-guru ataupun pendidik sekarang seterusnya menggunakan Google Classroom iaitu merupakan platform pembelajaran yang digunakan untuk memberikan tugasan-tugasan kepada pelajar-pelajar kita selepas pembelajaran ataupun pada masa mereka pelajar-pelajar ini tiada kelas. Untuk informasinya lebih lanjut, Google Classroom ini mulai terkenalnya selepas melandainya COVID-19 yang menjadikan pelajar lebih bergantung kepada pembelajaran secara online berbanding secara bersemuka lah pada ketika itu sehinggalah sekarang. Dan daripada kajian saya ini mengenai kurikulum, saya mendapati bahawa waktu jadual pembelajaran bersemuka berbanding online lebih padat. Jadi secara bersemuka ini masa jadualnya adalah bermula pada 8 pagi sehinggalah 2 petang ataupun sehingga 5 petang jikalau terdapat kelas tambahan, tuition, aktiviti co-curriculum dan sebagainya. Manakala bagi secara online pula pelajar-pelajar ini akan menghadapi kelas pembelajaran bermula pada pukul 8 sehingga dan pembelajaran mereka bagi setiap kelasnya adalah selama 1 jam ataupun 1 jam setengah bagi setiap subjek. Sehinggalah kebiasaannya pada pukul 2 petang lah dan seterusnya mereka tiada kelas tambahan atau apa-apa pun. Seterusnya kita masuk ke topik kurikulum berbanding dengan seperti yang Oscar terangkan sebentar tadi. Kurikular ataupun mereka gelarkan sebagai ekstrakurikular. Bagaimanapun di Malaysia pula kita gelarkan sebagai co-curriculum iaitu penlibatan khas aktiviti-aktiviti di sekolah Malaysia. Saya akan membahaskan lebih lanjut lagi. Kurikulum ini dijalankan setiap hari Selasa untuk sebahagiannya pada sebahagian negeri dan selebihnya negeri pada hari Rabu dan pelibatan murid-murid ini adalah secara wajib lah, bukan eksklud kepada seorang-seorang dan semua wajib libatkan diri dalam kurikulum ini. Dan kurikulum ini dibuat secara bergili-gili sekali setiap minggu seperti yang saya cakap pada hari Selasa ataupun hari Rabu, iaitu terdiri pada 3 kategori iaitu badan beruniform. Contohnya seperti badan beruniform bulan sabit merah dan pengakap.
manakala bagi sukan dan permainan seperti badminton dan hoki, dan terakhir sekali bagi kelab pula seperti kelab bahasa Melayu ataupun kelab fotografi dan lain-lain. Untuk menarik minat pelajar-pelajar ini, pihak sekolah memberikan kebenaran kepada murid-murid untuk supaya dapat memilih kelab, unit uniform dan sukan ataupun permainan mengikut cita rasa ataupun kemampuan mereka, kerana terdapat pelbagai pertubuhan-pertubuhan yang dijalankan ditubuhkan untuk ketiga-tiga penubuhan itulah, unit beruniform, kelab dan sukan permainan. Jadi secara konklusinya di sini kurikulum dan kurikulum ni diterapkan dalam sekolah rendah dan sekolah menengah maupun SDPM kita di Malaysia. Jadi saya rasa setakat itu saja daripada saya. Saya teruskan kepada saudara moderator kita. Baiklah, terima kasih atas penjelasan bagi soalan yang terakhir kita oleh panel ketiga kita, Alia. Jadi begitu hebat sekali wacana yang telah dilontarkan oleh para panel kita pada hari ini. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada ketiga-tiga ahli panel kerana sudi hadir dan sudi menyuarakan pendapat masing-masing. Terima kasih juga kepada hos. Jadi moga apa yang kita dapat hari ini tidak sekadar masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Sebelum saya mengakhiri bicara forum kita pada hari ini, terimalah serangkap pantun yang berbunyi, tuailah padi antara masak, esok jangan layu-layuan. Intailah kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Sekian sahaja untuk hari ini. Terkasar bahasa, tersilap bicara, mohon dimaafkan. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Yang Maha Pencipta dan yang kurang elok itu datangnya daripada kekilafan diri kami sendiri. Saya akhiri forum kita pada hari ini dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.